Olha só minha ponto treta, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Vai, toma, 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 vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Olha só minha ponto treta, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma rajadão, vai tomar só rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Vai, toma, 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 vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Vai, toma, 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 vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Olha só minha foto. দেখতে পাচ্ছি সে ভাই সে এরকম এডিট কেউ করতে পারবো ভাই বাংলাদেশে জমাবে কই আমার যে পানি পড়ে আমার ইয়ে দিয়ে তুমি এটা কষ্ট করো না আমি এনে পানি ভরব কোন দিকে এনে পানি ভরব সেটা ওয়াল বায়া পড়ে কিনে সেট ওয়াল বায়া কোন দিকে পানি শীতের মধ্যে আমি বৃষ্টি আসেনি কি ভাই আমি কই আমার তো দেখাই যায় না পাইবো তুমি এনে কয়টা জুয়েল এই 3 বান্ডিল 3 বান্ডিল কত 3 বান্ডিল 1200 টাকা আর বেশি 1200 টাকা 900 চাল গো কি কবি সুরাই মাল লাগি আমি আর আমারও দুধের ইয়া মাল